Ye^le^mi 1164 pin sou nyei zaang. Douc waac gorngv I^yipv, 46 zaang da'yietv yiemc. Douc waac mienh Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei naaiv deix waac gorngv taux maanc guoqv. Da'nyeic yiemc. Gorngv taux I^yipv. Naaiv deix waac gorngv taux I^yipv Hungh, Faalo Ne^ko nyei jun-baeng. Yiem Yu^fe^ditc Ndaaih hlen, Kaan^ke^mitv wuov Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, yaac mborqv hingh doix Yo^si^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^kim, zoux Yu^ndaa nyei hungh. Da'feix hnyangx wuov hnyangx ninh gorngv, Da'faam yiemc, Meih mbuo oix zuqc liuc leiz meih mbuo nyei domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih, cuotv jauv mingh mborqv jaax. Oix zuqc buic maaz, geh maaz, baeng faaux mingh geh jienv aqv. Ndongx jienv hlieqv-muoc yiem mborqv jaax nyei dorngx, nzioux ninh mbuo nyei cang. Nzioux ninh mbuo nyei cang. Zuqv jienv meih mbuo nyei hlieqv-lui. Yie weic haaix diuc buatc ninh mbuo gamh nziex? Aengx daaux sin nzuonx ninh mbuo nyei mborqv jaax baeng zuqc suei yaac siepv-siepv nyei biaux, zungv maiv huin hmien nzuonx. Maaih haeqv gamh nziex nyei sic weih gormx. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Da'luoqc yiemc, Siepv nyei mienh biaux maiv hingh. Mborqv jaax henv nyei baeng yaac biaux maiv ndutv. Yiem baqv bung Yu^fe^ditc Ndaaih ga'hlen ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Naaiv haaix dauh hnangv Nai^aa Ndaaih faaux, hnangv ndaaih nyei wuom guaatv jienv daaih? I^yipv faaux daaih hnangv Nai^aa Ndaaih, hnangv ndaaih nyei wuom guaatv jienv daaih. Ninh gorngv, Yie oix faaux daaih yiemx gormx lungh ndiev. Yie oix mietc nzengc zingh caux yiem zingh nyei baeqc fingx. Maaz aah! Hungx jienv mingh aqv. Mborqv jaax nyei cie aah! Beqv jienv mingh. Paaiv mborqv jaax henv nyei baeng cuotv mingh. Se nanv jienv torngv-baaih nyei E^to^o^mbie Mienh caux Putc Mienh caux haih buonv juang-zinx nyei Li^ndie Mienh. Wuov hnoi se Ziouv Nernh Jiex nyei Ziouv nyei hnoi, se ninh jaauv win nyei hnoi, oix jaauv win bun ninh nyei win-wangv. Nzuqc ndaauv zuqc nyanc beuv, yaac hopv win-wangv nyei nziaamv zungx, weic zuqc Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, yiem baqv bung deic-bung, Yu^fe^ditc Ndaaih hlen, fongc horc 11 yiemc. I^yipv Mienh aah! Mingh Gi^le^aatc lorz ndie-ndaang. Meih longc camv nyungc ndie yaac maiv lamh longc, weic meih nor maiv haih zorc maiv longx. 12 yiemc. Maanc guoqv mienh duqv haiz mienh zuqc nyaiv nyei fienx. Meih nyiemv nyei qiex buangv nzengc lungh ndiev, weic zuqc mborqv jaax henv nyei baeqc baeng fih hnangv nyei laanh ziang laanh nziangc zuqc laanh. I laanh zungv lomh nzoih king njiec. Norm hoc dauh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh daaih mborqv. 13 yiemc. Naaiv se Ziouv gorngv mbuox douc waac mienh Ye^le^mi nyei waac, gorngv taux Mbaa^mbi^lon Hungh Ne^mbu^katv^netv^saa oix daaih mborqv I^yipv Deic-Bung. 14 yiemc. Oix zuqc yiem I^yipv Zunh gorngv, yiem Me^ndon Zunh, aengx yiem Man^fi caux Taa^ban^hetc Zunh gorngv, oix zuqc souv nzoih liuc leiz ziangx, weic zuqc nzuqc ndaauv oix yiem weih gormx mietc nzengc. 15 yiemc. Meih mbuo nyei ngongh gouv zienh Aa^mbitc weic haaix diuc biaux? Meih mbuo nyei ngongh gouv weic haaix diuc souv maiv jienv? Se weic zuqc Ziouv fongv ninh king njiec. 16 yiemc. Meih nyei mienh camv haic, ndiqv zuqc ndorpc. Laanh ziouc gorngv mbuox laanh, Jiez daaih maah! Meih nzuonx mbuo ganh nyei baeqc fingx, taux mbuo cuotv seix nyei deic-bung, laaix zeix mbuo wuov deix nyei nzuqc ndaauv. 17 yiemc. Oix zuqc cuotv mbuox heuc I^yipv nyei Faalo Hungh, ga'naaiv ndui bun ziangh hoc pitv wuov dauh. Mbienv nzuonx bung oc. 18 yiemc. Hungh diex dongh maaih mbuox heuc Nernh Jiex nyei Ziouv wuov dauh hnangv naaiv gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc gorngv, maaih dauh oix daaih hnangv Taa^mbo yiem zuangx mbong mbu'ndongx, yaac hnangv yiem wuov koiv-hlen nyei Kaa^men Mbong. 19 yiemc. Yiem I^yipv nyei mienh aah! Oix zuqc liuc leiz ziangx meih mbuo zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc longc nyei ga'naaiv, weic zuqc Man^fi oix oix zuqc benx ndau-huaang, benx baaic waaic nyei dorngx, maiv maaih mienh yiem. 20. I^yipv hnangv dauh nzueic haic nyei ngongh nyeiz, mv baac maaih baqv bung daaih nyei dungz nun daaih ngaatc, douc nung daaih ngaatc, dungz nung daaih ngaatc. 21. Yiem ninh mbu'ndongx cingv zoux baeng wuov deix hnangv ngongh dorn junc. Ninh mbuo lomh nzoih daaux sin biaux, maiv yiem wuov mborqv jaax, weic zuqc ninh mbuo zuqc kouv nyei hnoi taux aqv. Taux ziangh hoc dingc ninh mbuo nyei zuiz. 22 yiemc. Ninh cuotv mbui nyei qiex hnangv naang, hnangv nangh luiz jienv biaux, naang luiz jienv biaux, weic zuqc ninh nyei win-wangv ndutc nyei daaih. Ninh mbuo dorh jienv bouh daaih mborqv jaax hnangv goix ndiangx nyei mienh longc bouv goix ndiangx nor. 23. Ziouv gorngv, Maiv gunv I^yipv nyei ndiangx lomc mingh maiv tong, win-wangv ziouc oix goix, weic zuqc ninh mbuo gauh camv jiex. 32. Zungv saauv maiv hingh. 24. I^yipv Mienh oix zuqc nyaiv. Oix zuqc jiu bun yiem baqv bung mienh nyei buoz-ndiev. 25. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie oix dingc Taa^mbetc nyei Aamon Zienh caux Faalo nyei zuiz, yaac dingc I^yipv caux I^yipv Zienh caux ninh nyei hungh diex nyei zuiz, yaac dingc Faalo zoux caux kaux ninh wuov deix mienh nyei zuiz. 26. Yie oix zorqv ninh mbuo jiu bun yiem lorz ninh mbuo nyei maengc wuov deix nyei buoz-ndiev, se jiu bun Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, caux ninh nyei I^yipv aengx maaih, caux ninh nyei bieiv zeiv nyei buoz-ndiev. Nqa'haav I^yipv aengx maaih mienh yiem hnangv zinh ndaangc wuov nor. Ziouv hnangv naaiv gorngv. 27. Mv baac yie nyei bou, Yaakopv aah! Maiv dungx gamh nziex. I^saa^laa^en aah! Maiv dungx daamv faix, weic zuqc yie oix yiem go nyei dorngx njoux meih, yaac njoux meih nyei zeiv-fun yiem ninh mbuo zuqc guaatv mingh nyei dorngx nzuonx daaih. Yaakopv ziouc nzuonx daaih baeng orn sekv nzieqc nyei yiem, yaac maiv maaih haaix dauh bun ninh gamh nziex. 28. Ziouv gorngv, Yie nyei bou, Yaakopv aah! Maiv dungx gamh nziex, weic zuqc yie caux meih yiem. Yie oix bun dongh meih zuqc zunc mingh nyei wuov deix guoqv zutc nzengc, mv baac yie maiv mietc nzengc meih. Yie oix ziux meih mbuo horpc zuqc duqv nyei mborqv njaaux meih. Yie maiv zeiz maiv dingh meih nyei zuiz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.